Ага. Это сейчас они его обделали, а там было страшное аварийное здание. Это было заброшенное здание отеля частного «Сапар». В августе аким города Сагентаев презентовал его как новый ковид-центр, инфекционный госпиталь по лечению ковидных больных. И якобы корпорация РАМС предоставила этот госпиталь для борьбы с ковидной инфекцией на таких, скажем так, началах, ну, если можно так выразиться, благотворительных. Но мы все знаем, что в действительности лечение инфекционных больных в нашей республике осуществляется только за счет государственного бюджета, иного не дано. То есть все больные, даже если они лежат в частной клинике, бюджет оплачивает лечение каждого больного. Лечение каждого больного осуществляется исключительно из средств государственного бюджета, то есть об этом мы даже спрашивали Бекшина. Когда он приезжал в Голден Мир, было предоставлено 2 здания отеля, это Сапар и Голден Мир, сейчас мы к нему пройдем. Мы спрашивали Бекшина, я задавала ему прямой вопрос, и он ответил, да, утвердительно, что лечение размещаемых здесь больных будет осуществляться за счет государства. Ну, по разным оценкам, как мы знаем, из прессы, ну, насколько это достоверная информация, мы не можем судить, лечение каждого больного обходится там от 1 миллиона до 1,5. Законодательство. Вы идете против расчетные. Вы преступник, вы это понимаете? Вы преступник, вы это осознаете? Я вам говорю, что риска нету здесь. Здесь просто я вам еще раз говорю, вы преступник, вы наперекор действующему закону. Алматы қаласында сауна болған Сапар кешенінің ғимараты қазіргі уақытта оңалту орталығына айналып, соның ішінде реанимация бөлімі де ашылмақшы. Медициналық оңалту орталығында реанимацияның қажеті қанша екені, сонымен қатар реанимация болған жерде оттегі баллоны болатын. Оттегі баллонның қауіпсіздігі бар. Ол бір күндердің бірінде жарылып кетуі де мүмкін деп сол жердің тұрғындарының бірі Қобжанова Сәуле айтып отырып, осы күнге дейін осы сұрақтың шешілмей тұрғанын да ескере кетті. Миллионы тенге в зависимости от тяжести. Вот, поэтому, то есть, все клиники в действительности заинтересованы в том, чтобы размещать у себя ковидных больных, потому что это очень такая серьезная, скажем так, статья пополнения бюджета любой клиники частной. Но у нас так много частных клиник уже оборудованных и так далее. Какая необходимость была строить такую, размещать клинику в заброшенном отеле, пустующим, вечно пустующим, который не приносил хозяевам никакого дохода. Посмотрите, какая жуткая вентиляционная стоит система. То есть вся эта вентиляция. Вот посмотрите, просто для сравнения, вот это вот предполагаемый ковид-госпиталь, но сейчас говорят, вроде они не получили, а вот это ресторан, причем большой. Вот посмотрите вентиляция ресторана, посмотрите вентиляцию вот этой клиники. Сейчас я хочу вам сказать, что вон там стоит их объявление, и там написано реанимация. В медицинских центрах априори не может быть реанимации. Реанимации не бывает в медцентрах. Более того, они привозили, устанавливали здесь кислородный баллон, огромный, как ракета. Мы запрессовали там на 3 куба. От взрыва этого баллона, ну не дай бог, если бы произошел, воронка была бы 2 километра. То есть настолько это опасно. Поэтому мы запрессовали баллоны, но если будет реанимация, будут в любом случае кислородные баллоны. А как вы знаете, в том же кардиоцентре, когда взорвался кислородный баллон, снесло все здание. В Челябинске недавно взорвался просто кислородный баллон, снесло 5 этажей. Зачем нам такое соседство? Поэтому мы считаем, что да, если будет медицинский центр, то мы не против. Но там вот на вывеске мы можем сейчас подойти, написано именно реанимация. То есть зачем реанимация в медицинском центре? И зачем вот такие вытяжки? Медцентр, можно подъехать к любому медцентру, ни один медицинский центр не требует такой вентиляции, абсолютно. То есть это какая-то колоссальная вентиляция, которая рассчитана на совсем другие цели. Явно не на медицинский центр, потому что, ну, как бы медицинский центр нет такой необходимости. Өздеріңіз көріп отырғандай, Сапар кешенінде лаборатория, жедел жәрдем, емхана, реанимация бөлімдерінің болатыны көрсетіліп кеткен. Жедел жәрдем көлігінің жүретін жолдың сиқында көре, уақытылы ауырған азаматтарды сол емханаға жеткізуде елдің күмәнін туғызуда. Они вот собирались сделать здесь чистую зону, грязную зону, но сейчас до сих пор мы не получили внятного ответа, что этот вопрос снят.
Мы хотим просто, вот, чтобы было официальное опровержение, чтобы нас уверили в том, что действительно вопрос снят, и нам уже не переживать, и здесь ковидного инфекционного стационара не ожидать. Но нас беспокоит вот все-таки на вывеске несоответствие. Нас смущает несоответствие того, что как бы утверждают, что будет просто медцентр, а при этом вот на вывеске, на рекламной, висит, что будет реанимация. Реанимации не бывает. Реанимационные палаты — это совсем другое. Это наличие кислородных баллонов в первую очередь, потому что, ну, понятно, что реанимация осуществляется за счет кислорода. Ну, многие реанимационные мероприятия. Мы категорически против, потому что, ну, всем известны взрывы этих кислородных баллонов и каким трагическим страшным событиям они привели. Здесь совершенно не место, здесь вокруг дома, вон прям соседство домов, окна в окна, буквально 2-3 метра. И следующие жилые дома. Просто, ну, жители не хотят подвергать себя опасности совершенно. Сол аймақта орналасқан Голдемир ғимараты коронавирустық инфекция ауруханасына айналмақшы. Голдемир ғимараты су қорғау аймағында, яғни тұрғын үйдің қоршауынан суға дейінгі 50 метрлік жақындықта орналасқан. Ғимараттың жанында 20 метрден кейін көп қабатты тұрғын үйлер салынғанын, сонымен қатар сол аймақта халық тығыз екендігі және вентиляцияның орналасқан жері мен ғимараттың орналасқан жері санитарлық нормаға сай еместігі туралы сол жердің тұрғындары айта кетті. Строительство ковидного центра, да, коронавирусного, неприемлемо, поскольку это уже водоохранная зона. И сейчас я вам покажу Голдемир, где фактически это вот новый терренкур предназначен именно для прогулок. И именно на этом терренкуре они вздумали открыть коронавирусный стационар. Вот он виден, коронавирусный стационар. Вот его, да, вон на нем возвышаются различного рода, как вы уже видели, точно такие же вентиляционные приспособления. Пойдемте, мы вам все покажем. 2020 жылдың күз айында Алматы қаласының бас санитарлық дәрігері Бекшин сол жердің азаматтарымен кездесіп, еш қауіптің жоқ екенін айта кеткен. Бекшин мырзаның сөзіне сеніңкіремей отырған халық наразыда. Голдемир ғимаратында, яғни болатын кешенде 215 адамға арналған орын екенін айта кетті. Именно вот этот коронавирусный стационар инфекционный, он рассчитан на 215 мест. Нам Бекшин сказал, что якобы от коронавируса близлежащие жители мы будем защищены какими-то фильтрами диковинными, которые они здесь расположили. Но мы питаем по этому поводу большие сомнения. Коли были бы такие фильтры, то эта инфекция бы не распространялась с такой колоссальной губительной скоростью по миру. Вот, мы разговаривали именно с самим Бекшиным, господином Бекшиным, он приезжал сюда на открытие, на презентацию, я не знаю, мы его застали здесь случайно, и он нам подтвердил, да, что здесь будет коронавирусный инфекционный стационар. Господин Бекшин, вы действующие СНИПы никто не отменял, 500 метров от водоохранной зоны. Даже если вы откроете, вы сегодня, приезжал 31 канал, вы им запретили выпуск, мне журналист все сказал. Ну хорошо, мы подадим в суд. По действующим СНИПам, ну хоть через год мы это выиграем, понимаете вы это? Да. Мы не по-любому выиграем. Здесь рисков нету. В общем, их не должно быть, их должно быть не более 3. И вот это вот, видите, они увеличивают мощность. Для простого медицинского центра не требуется такой вот именно притяжной-вытяжной вентиляции. Кроме того, у них поставлена вот будка, тоже мощности большие. Да, и вот это вот, то, что на крыше расположено, при сильном ветре, вот как вот, крыша может, во-первых, это все на нас полетит, на прохожих, и крыша может упасть. Техэтаж, видите, он не выдерживает. Это общественная зона, мы имеем право снимать. Разве это мусорка? Забирайте. Ага, қай мусор был? А? На ночь мусор ма? Ремонт болып жатыр. Құрылыс жұмыстары жүргізіп жатқан Голдемир ғимаратының қоқыстарын сол жердің жұмыскерлері адам жүретін жолдың үстіне төгіп жатқанын да көрдік. Голдемир ғимаратына құрылыс жүргізіп жатқан компаниясы санитарлық гигиеналық нормаларды бұзып жатқанына қарамай қоқыстарды тастай берген. Яғни бұл компания заңды елемейтінін де көре кеттік. Но здесь вообще... А что нам здесь? Тогда же Бекшин сказал, что будет ковид-центр. Нет, это убрали, сюда перенесли же. Современные технологии. Есть взрывоопасно. Извините, ваша кардиологическая больница взорвалась от баллона кислорода. Вот, чтобы этого не было, теперь смотрите. Вы простите, господин, Сейчас, вы по давайте ушам вот так. нам проезжаете, Сейчас, давайте вот понимаете, так. по Давайте ушам. вот так. Дураков нету.
Вы хотите что-то себе... Құрылыс жүріп жатқан Golden Мир ғимараты объектісінің паспорты жоқ екендігі, оның қоршалмағаны және санитарлық нормаға сай келмейтін заң бұзушылықтарын көре кеткен. Сол жердің тұрғыны Есентүгілова Әсел айта кетті. Паспорта объекта нет. Участок ничем не загорожен. Никаких соответствующих, да, то, что это идет стройка, мы не видим. Ни одного руководства здесь, уполномоченного лица, отвечающего за техническую безопасность, за пожарную, за вообще безопасность на стройке, ни одного уполномоченного лица здесь нет. Мы здесь уже стоим час. И теперь вот все, что они сделали, это вот они сгребли кучу мусора вот сюда. Непонятно, откуда взявшимся трактором, на каком основании он вообще с ними работает. Трудовой договор, договор подряда, что это? И непонятно, кто здесь заказчик и подрядчик. Именно на стройке. Поэтому, раз нет уполномоченного ответственного лица, значит строительство ведется незаконно. В связи с этим прошу данную сейчас стройку закрыть до установления всех лиц, которые там находятся. Golden Мир ғимараты коронавирустық инфекция орталығының болатыны Алматы қаласының тұрғындары наразылығын білдіргенде, ол болатын орталықтың күрделі заң бұзушылыққа барып тұрғанын да айта кетті. Азаматтардың бас санитарлық дәрігер Бекшин мырзамен келіспейтінін де көре кеттік. Сразу появился непонятный человек, который не представляется. Служба безопасности или кто он, непонятно. Еще угрожает. Еще здесь бастуете незаконно. Я вообще не бастую. Я вообще не незаконно. В Турции мы видим, флаг Казахстана мы видим, флаг Международной организации, Всемирной организации здравоохранения. Почему висит? И, ну вот, их флаг, понятно. Они являются членами международной организации, у них есть аккредитация международная. Тогда, если они члены международной организации здравоохранения, тогда они точно знают, что данную клинику нельзя располагать в водоохранной полосе. Сұрақтарыңыз қоя беріңіз. Сұрағым Марат Шурановқа. Бекшин мырзаның айтуынша, Алматы қаласы бойынша Golden Мир ғимараты коронавирустық инфекция ауруханасы болмақшы. Golden Мир ғимараты су қорғау аймағында, яғни тұрғын үйдің қоршауынан суға дейінгі 50 метрлік жақындықта орналасқан. Ғимараттың жанында 20 метрден кейін көп қабатты тұрғын үй, сонымен қатар сол аймақта халық тығыз орналасқан және вентиляцияның орналасқан жері, ғимараттың орналасқан жері санитарлық нормаға сай еместігін көре кеттік. Алматы қаласының тұрғындарының наразылығын туғызуда. Осыған орай Golden Мир ғимаратының орналасқан жері заңға сай еместігін көре тұра, мемлекет тарапынан коронавирустық инфекция ауруханасының ашуына рұқсат берілуі мүмкін бе? Сонымен қатар сол жақын арада орналасқан екінші ғимаратқа тоқталатын болсақ, Монша болған сапар кешенінің ғимараты қазіргі уақытта оңалту орталығына айналмақшы. Реанимация бөлімі де болады деген ақпараттар таратуда. Оңалту орталығында реанимация бөлімінің болуы мүмкін бе? Осы сұрақтарға жауап беріп кетсеңіздер. Жалпы бұл жағдайда біз білеміз, тамыз айында сондай рұқсат алуға бұл екі мекемеден ғимараттан ұсыныс түскен. Жалпы өздеріңіз білгендей, біз документтерін жаңағы қарап, бұл ғимараттардың жаңағы жалпы санитарлық және гигиеналық тараптарына сәйкес келмеген себеппен бұл рұқсат берілген жоқ. Біз біріншіден ол ғимаратта емделетін науқастардың қауіпсіздігі мәселесін алдына қойып, жаңағы мәселелерді міндетті түрде қараймыз. Сондықтан да жаңағы ережеге сәйкес болмаса, оларға рұқсат берілуге болмайды.